wonderful name of Jesus, we welcome everyone. This is the prayer conference for Samoa, prayer and fasting conference for Samoa, 2026. Amen. And it's a 10-year anniversary of this prayer conference. Ole neifo iaso marfa moe ole peilapa na masani ai. Ole sefulu neo tausanga talu ona amataina ia nei konfernisi tatalo male anapongi mo Samoa. Le lofa o Yesu uama liutalu itane ema waya ulema lava ona lofa mai o le ri le larolangi waia wina mai ai lo na lo pele to tasi ina ia le fano se tasi fatu tua ia te ia aia maue ia le ola e whakapa alala mai lalo whala patonga o te whatalo fatu i le anganga whaloalo i le paia mawalunga o le tātou tāpua inga, po le tātou korwhenisi fo i le nei tai awa mātango fie. Pātu lau le malu tāpua i le tua, le eulo na malosi malava o le tua le tamā, le tua le alo, le tua le ngānsa. Pātalo fātu fo i le paia mawalunga o whaingaluenga totofi uma le tua, i so se fata faitaulanga, ma so se tō vine, le tino ke riso, whawhenga inga taulangi uma mo tō whaletua, au na le atua i so se fata, so se tapua inga, lātou te telia ina Yesu e vea mali i mwhaola. Tino ya ke riso usom tō whawhine, ai nane a tātou whanau, wa tātou whanga poto le nei tai au mātango fie. Pata alofa atu i le to alafa nau le nei fono talo. Mo sa mo le nganga lau sunga va venga inga taulangi. Fa matala le upu te fa ia malofa le tua ia langi. Le pa ia male mamalu au me mamae wo mai masani male avalau dia fa pitoa a wale nei korvernisi fo nei tausanga wa tātou whalongolongo maratoa i le tala whasolo pito le se fulu neo tausanga. Taluna tau awa mea nei whamoe moe a mai leo sau pati e vi ia le rika.
Whātulou lei pa ia whālea tua, whātulou i pa ia whālea nganu, a wātupu mai, ta mali in whailaunga, whalitua matausi, sa wāo mata mai ta i pa ia lava lea, wā inga ma lātou tama ma lātou wainga. Leu so ngā tua mō mapule, tu au ma lātou wā. Ainga i le tai ma le wā o whanti. Whātalo whātu fo i ma maru whāle mālo i tu tino le tāwhitoru le whainga mālo, malu le whainga mālo, ia tai nane le i tu bai, ia mai o lau whionga te mai tai whamasino le tāwhitoru le whainga mālo sa moa. Whātalo whātu i le ngānga whālo alo. Ai velo leo e whai mawhonga tā mo moli o le tātou whainga mālo, e moli atua i le ngānga whāwhitai tele, ua maua se avanoa, e whai ai le launga au tū o le nei fo tausanga. Ono le wha moe moe o leo a tātou whalongolongo malitoa ele. Tala ele sunga ia ta wha, le wha moe moe na watu fo i ele atua i o la loto ma nganga wa fo le nei misiona o sifuru tausanga. O le tātou anapongi masani le tātou ma lo sa masani ai. O le vai aso le nei. Tu so ananafi le sa. O le aso lea e whatau nu ele le talo mo le anapongi mo le atunu i tausanga malava. Peita, ua sui le tausanga nei. Whatu a whai le fono te talo a le tato malo i le vai aso ato anapongi. I le vai aso a mafua nei. Na musu ina lava pe o le mea tonu a lena sa unoa i eita wha. O le wala ulia nawa, ai le wala ulia le malo mal kapeneta atoa. O le avanoa mase te yaso whapene. Mo leisi tausanga pe a ulia le rola ma le malo si ile lo manai. E avanoa o mai lo le malo, o wa le ufa aso malo lo o mal vai aso le ni. Ai anga fua ai leisi vai aso mo le angapongi ma te talo mo le atunu. O le nganga ma le wha moe moe, na e tō wha o tātou matua nā saina le ngasu o le tai ao i le tolu sifuru whāsua montuku talu wai. E te tau o na iaise vai aso o le te talo ma le anapongi mo Samoa. Ina ua mae a ia wha te tele le tātou whiangai ia ofa ma valelia na matua ma sofa o mai le tunu. O le ao la vea i o le tua. I puapua ngā sa tātou whenga iai whaalawe lawe matu ia. Na mai a loa a wha te tele na e lua maisi mautama i a wha na suso ai. Whai ai loa le proclamation po le whi au mai le whionga i le au mamalu le malo. E te tau. Tau na iai se vai aso whapitoa. O le tausanga, tātou te talo ai ma na pongi mo le saunga le mo o Samoa. O ina amata ai le whamoe moe le o le malo, le whatoa a whai le vai aso fau le aso sfutasi. A wala na tolo le whamoe moe mai le aso lima sa masani ai. I le aso sfutasi, aso wha sa masani me le sfutasi. Ia se ilava se malo longa le whainga luenga le malo. Umi ho le nei tausanga o tau awa mea whaiva matiuti. Ia wha atoa i lore lua vai aso le malo longa. Ia lava le leil malo longa e le ia o e asa le ngā luenga mo leisi se furua masina o le tātou sapeli. Au le wha moe moe le nei, o le wha moe moe na tatai iai ma whauwhaunga o tātou mātua tau te toi fo i ase i whai wha manatu mo le tunu. O le alea e te tau o na tātou toi, te talo malosi, mō le tātou watunu atoa. Mafuanga le nao le fono te talo tele le lo manei, e a fia o mai le atunu atoa i o na tawhai fia, e le ngata i e ka le sia kerisiano umai Samoa. I a o le tapu e mai, au tātou ainga o mai masani atunu mamao uma, e la whatau nu i le aso. So tasi vai so fo wa sa ni
O le whamoe foi le nana e na mafu ai o na whau le whale le nei. Tōru sifuru mon tupu tau sanga te luai a el to whae le fionga le tō li a to filau ka peneta le nā teimi si vai sifuru mon tupu tau na iei se whale te talo whapitoa mo le malo. Na iai aso uma tau sanga uma iai le vai aso whapitoa uluai vai aso o Ianuali e whai ai le whono te talo whapitoa e li a matanga luenga o tau sanga. Talo ai mita apua i mo le tunu ma luenga me malava ma le tātou walawina tofu tātou ma le tawhai ma whātu wai le mele nei o aso luru malava whai ai le whono te talo le maloi vai aso lima sifuru lua la yaso tausanga lima sifuru male lua fono tatalo yaso lulu ma nei fa mo ele i motu lava talu mai le amta sa ua wai nei fono talo ai tiri tai o fande pa meni o le fatu a lua sifuru tausanga pala wina le pa meni ai mo atu sa muri tai me la vai nei ono le mafaufaunga le tāua o le tātou te talo mo le tunu au sanga le nei wa iai no fau poponga mai o le a fola lo ia le tātou fono te talo le aso sutasi le aso sa nei o fau popo ina ai o aso lulu e fai ai le fasting whapitoa le malo lava ia e walaulia i foi le tunua i aso lulu lava e anapongi le malo i vai aso i aso lulu lava o le vai aso e anapongi le tai au le aso lulu ai fono te talo ai le fiafi o le whaupoponga fau le na wa manatu tātou whainga malo e te tau o na tātou tu e whasusu le nganga e iai le tai au le nei. Aisea e tā ua lava leo mai whātasi o le tino ke wiso tātou te tāpuai ma tali tonu whātasi. E leo tu e whaingo fie le tātou sabalinga le maitau nei. O tātou wawa ai le atata fasia o le mano no ma ua leto e totolo, ua leto e savalivali, ua ta mo e ti apolo. Ma ua tātou wa aia i afianga wa afia ai te tonu si o tātou watanu. O ainga, o e kālesia, e o voi te tonu le tātou malo o te mori mawatu. E te le se ngā luenga whaalwhatu tua e te tau na tātou lio ma tali tonu whātasi umaiai. Ina u whātou tōle whai ngā malo whau tau sanga na tēnei o le mau na tuina mai. E le mawhai e le malo o na toe whau le malo na ia. E le mawhai e le malo o na toe ati nae le malo na o le malo. E mana mia le tutu whātasi o i tu tino o le atunu. O le paia o le kālesia i so se whata whaitau langa, o so se talito nunga whaakewisiano, ma so o se i tu a inga o tapo inga talitonu i le atua. O le afio le puli mamalu ali i whaipule nuu mafio anga atoa, sa moa le nā, sa mo nei matunu mamau. Ma le tātou malo, o na le pine lo lea, o na tātou tau nuu, le tau nuu ngā, na whina ngalo ai le tua le walawina mo Samoa. Tātou te talito nuu mo Samoa le tu nuu fifilia e le tua. Samoa o le atu nuu,
na tofia e le atua. Ai sea, mai lava i o tātou matua o e nasa ina le ngasua le tae ao ma le latou valo anga. Lua afe, lua se furu ma le ono, tausanga taluai. Ina ua suruia le ao le malamalama i le lalulangi atua o toe tū le li, whanau le pepe fau ma le whao le tanga. Pato atau nuu mai a tātou le lua se lau tausanga taluai. A ua leva na vano ia o tātou matua le tala le leo o mai a tātou. Lea la ua tātou sāwa vali e lava, ma tātou sori ui mai, ma wha manatu pēr mo i tātou. E le i se le ngā luenga a tātou matua na whai. O le tatau mai o tātou i le mōle ana, tātou te tapua ia le atua e o le mana malona malosi malava. A wale tātou sāwalinga mo le ola e whāwau. Nei tae au e mori le nganga whāwhitai, te whā, ma le whalitua i alangi, ia au no la au rua whi au fola ma la au rua fo i misiona i le tātou watunu. O le fio mai, ma liu mai, ma papa au mai le tino ke riso le nei aso. Ona o le taritonunga o tātou umalava o ave whi au le tua. E tofu le tangata malana, tofu fo le tangata malona tiute, tofu le tangata malona balawina, o le tātou te talo mo le tunu. Waifai to toa, waifai to toa le whawhitauli, le o tātou vai ai mo i New Zealand, mo i Australia, o tūlai tangata la tau te le te tonu i le tua mwhatama ia, tangata o le atua. O sāwa vali fo i New Zealand i lātou, o whae loa fo i lea i ata taua lātou fo i atua. Peitai, tau na tātou tāpena pena, ma mao i ai, mōsi o tātou atunu. Iuli wail tō whaal tātou mālo, i le lofa malanga le leo le atua, tātou te toi tilo ai le mele nei, sa o le tonga o tāpua inga. A tonu na iai se fina ngalo o tātou mātua e tatala le abanoa. Pei tai o tātou wa i le teimine nei, ia wauru fale mai loa, mani whaafita au li tātou te le fia wa ai iai le lumanai. O leo mai o tāpua inga ese e toi whaasanga tau li tātou te tununga whakeusiano. Tasi le tua tātou te tāpua ia, o le tua o Isalaelo. Le tua o Abraham, le tua o Isaako, le tua o Iakopo, ma le tua o Samoa. Tau ana tātou liu iai. A tau tātou tāpena mao. Le anga le wai tonu le tunu, teri tonunga e le teri tonu i le tua. Tau tātou whai tete. Tau tātou wawai o le wai to tonu le tunu, teri tonunga whapau. Tātou te le teri tonu, le taita inga mana le tua, na tāpena o tātou matua mo tātou. E a vea ai le mea sao ma mea se. A vea ai le mea whamaoni, ma mea le whamaoni. Ma e lamati ai le tātou soifuanga, mō le soifua lau le leia tātou walo mwhanau. Tupulanga o laruba oa mo le numana. Nai taimi le imamau atu. A mataina vālfo ngā vāal ma lo ma le kālesia. Nā sau tau sisila iai. Ua fesili ngia le taulanga e ave mo le atua. Tātou vāvai iai. Ua whaavasenga mea na tapena i le atua ma mea na whai lima o tangata. A mata foi na whaatusa le tangata i le atua. E ona lo na malosi malapa. Mātou tau nu i tono o kāpeneta i no watu au whale vai ma whau whai luafe le sutasi. Tātia le ata le tu mai utua, tono o poto o kāpeneta.
Le aso ana o fale ai potu, no fautua ina el pan mia. Ave ese i lalo le ata lea, i le no fuanga le tauna tu wai le ata lea. Ata le tauna mamoli lunar fono talo. I le fa tusa lia, le pale mia, marka peneta, manangal wenga na fai le tua. Tātou o una mamulu vai le tunu. Ela na lo to si se le mai le tu le ata le i. Ali e foi langi me te wha. Ato e whai tātou kolvenisi tau sanga le awe to e mai ma ue lumai i. Tu ma ue lalo i le meo lo iei umar tātou o walaulia mar tātou o tunu. Tasi ale me ave i eil wha mua mar wha sangi le atua. Le atua soi fua le ma fua tātou tāpua i le so. Ai le ima vae le po nisao tau sanga tuai. Ta whasau ele teimi. O te savali ai le tātou e kālesia so whātasi mai Samoa. Nau lava o te whio o i teitei o le kālesia o e o loo awai i le mawhtanga e kālesia so whātasi. Se i moli i ai le whiau o le whato a wha masina talu tau ave le tunu. O te manao e wha matala i taitai o e kālesia le mea le sa mātou atu, matau atu tonu. Upu whai o malo. E lea ia me whale nganga i me whale tino. E lei lofo i le whale tino mea le nganga. Ai wo manatu e te tau pēna whai loa, male talo sanga. O le mawhtanga te talo lea e kālesia so whatasi. E te tau ona iei uma e kālesia kerisiano uma i Samoa. Ina ia fusi whaatasi le talitonunga male whaamue moe. O le tūtino lea e te talo mō le tato malo. E te tau ona si la fia leu whaingaluenga to tofi e le atua. Mea lai tu tupu i to tonu o le tato malo malona ati nei. E pa ia o le tato mawhtanga le nei aso. E le o le fita, e le o le malosi. Wana o le nganga o le atua. E mawhai ai o na fulisia mawhale le ia mea ia mātou te tau atu lai tonu. E le ai seisi e iaiso na malosi atoa. Le anga ua tātou mawhuli e whai le tu o le tinu. Ai whātua tua na i le talitonunga o le atua e pule e o mea umalava. E o i le kālesia, e o i le atunua, e o fo i le tātou malo. Ma o le tūlanga pito i sili le nā. No manatu ai e whai whelo inga. O uman mātou whelo inga. Mo whaalia iai a te au te tai le malo o te tatalo atu. E mana o mia le tūla i le kālesia, te mine i le tunu. Ai sea, o tātou wāwai le matau tia le mele o sau. Saua ina o tina ma whanau ia ni yonga matanga o whanau ai Samoa Victim Support sa le te tau na whanau mai. Ua matau tia le alu le fuala au wha ina ua o i tupulanga televou alo ma whanau ale atunu. Ai sea ua whata mala le malo le puipuinga. Fata mala le leo, fata mala i tu tino uma la sa la tatau na la tovaia le pui au tu ia ma le ofi mai o mene i le tunu. Le o tau sila ia. E tau solo musa, e au whai ngā luenga le malo, le lato so soani, le wha au fale ina mai. O le anga sala le nei le tunu. O fuala au whasaina. Le o tau sila ia tunu ese, e wha o tau wa ai lungo penga te whai langi. Tu lau lava, wana tupe a ma le mutu o le whanga, tai wha ia mātau wai tupulanga te lavou mo le lumanai. Le wai e tātou tua oi, wai New Zealand, wai Australia, wai tutuila mamanua. O la ngā luenga i tau na whai mo tātou, o le ala lea.
ala leo tu la ile aso mo fo fola uma me uma le kalesia na tato o mai aso ia le lotu taia o le tama matina mana na fana le au nga fai fe au ma le au nga aso sa ia so uma le vai aso tato tala noa ile tu ai tono mta au fa cristiano ia au nga le malo wane o le se mea o leo to iai ni vasenga e ao o ina ile tua mano na fina ngalo i to tonu a onga le malo. Wa tātou vava ai fo i malwhae te tu lou e le tusi le lima pe tau le pua malafo. Tau solo mua fo inisio lau whai ngalo e ngā le tutupu o whaafita auli matangata lotu. Olona winga, te lele ngalo e ngā whane ngana tātou te mai tau iai. Tātou vava ai a tāta whasia. Le mai tau ma le vava ai. Ina ia wha manatu mo tātou. E aso sapati. Tātou vale te mine whela sapati a whewa i solo. Tā vale ma masini e lau whai kon kalati. O le aso sa asau nei e matua ave le si folfolanga lo ia le ta malo ua sa se ngā nuenga o na toi whai le sa. E i vana ngā ai ngā lunga masani o whare mai leo par pui ma mea whapena. E tātou te tuli lo ai le tātou whama manu i le aso sa pati e le tua. Hai taria kon kalate ia manatu teni. Ia usta ia ma fa lolongia le sa pati o le tātou te tapu e ai. A pena fo i ona tātou whataua nisi o e ka le sia langa i fo i la tau waso sa pati. A la fo e si la fia la tau fo ni ta whai oi. E wha mamalu ai la tau waso tapu ai. A pena fo i ona tātou wha mamalu. Yaso le fo o tātou wha mamalu ai la tau. Ao e ka le sia ke le sia no malavu. O le nganga man wha moe o le tātou malo. Ia manuia lo tātou wala whaiva mo le lumanai. E tātou te le loa po wheo to oto ile whina ngalo le atua mo tātou tai tō tasi uma. Ma le tangata fo i malana ngā luenga e whaatino. Pe te ngalue le kalesia, pe te ngalue i tai o le atunu, pe te ngalue whale malo, o le tato matafa i o i tau ave vatas. It is our collective responsibility to pray and fasting for Samoa as a whole. O le tato maufa vai na. Ona le taumateina lo lea, e manuia si o tato o tunu. Ai fo i pele nganga whaaftai le tua i mea uma na tapena mai tātou tua awa mamai. O ananafi na tapena i le so, le so, e tātou te tāpena pena ai mo tupulanga lalo baoa mo tupulanga e le i whana na mai. O ro fisiringia pele lalo langi po fetu la iai Samoa. A wafi naunga wha malo le vaitau nei. Wa uma na whai la declaration mo le lalolangi atoa ma le tunu. O Samoa e tū lai mo le nuko le tua. Ma e toi wha mau wha pine wha longa ina i le tātou ana pongi lea la saunei. E valu vai aso o tō New Zealand tau whailu vai. To tolu masina le te probation ai fe melfo mai to tolu masina fa mau ben men nai lo vai e mai on sa on e malo silo le ia to tolu la masina le fa polonga ia o mele mau lo vai ai mo mori le nganga fa tele talo on tapu inga uma wo mai masani e me se foi tato ministry ss le ota mer tato pray for Israel Cruz Eric mauto uma e taia maltato a uso uma ya ke viso vi ia le tua ono la auto fatu tuola maloto tel tununga e tau ave ai le tato mau ile talo lele o ta pena le fa moe
o le tātou ofisa tonu mo Israelu tausanga nei. Ua tutunai mai e whaamauwhailonga ina le mawhelo inga mane minista o le waifafo Israelu. Sau whapitoa mai Israelu e Asia New Zealand. Ia maua umano tautino iai o le ata pena atu Samoa mo le whaamoe no whanga tūtutonu o Samoa mo Israelu. O le mau whaavae o le manatu ke tātou ainga kerisiano o le whaamalosi anga lea ma o le nui tau whaamalosi lea mo tātou umalapa o le au talo mo le manuia o se tātou tunu. E le ngata ina tātou te talo mo le manuia o le nupa ia o le tua. Ai tātou te talo fo i mo le manuia o se tātou tunu. O le aunga lea ma le fatu lea o le whaamoe moe ai whaaftai tele. Whaaftai tele a te auto umalapa o tina te talo salmasina whaaftai. E le masino lo to message atu mo to whaamalosi atu. O la upo e whaiatu pe aua, tau te popoli. Whaitalia lo tino na pure ti apolo pe nuti lili. A o lo uola e saa na pai mai e. E a whaatai le ma se leo le nei aso. Pa iae, tātou maftanga te talo, i le anganga mo le atua, ta whaa me le whatua, ia alofangia le atua. I o lua loto te tele pea e whaatau ave, lau rua misiono na whai. It's only the architect that builds the boat, know the mission. A o te tu la fo ia lau mission i sesi. O no sai mai oe e matau lango mo mai o walfa mo mo nei. Pa ave loal tatou fono talo nei tau sanga uma. A o te suia sia so le uma nei e lea. Wal mea lela tatou iei lua ba ia so malo longan malo. Ai wha ava noa pe aso la nei. E o mai le malo e whaafonga ia ma fotua ia le tātou fono talo mo le bai aso fo ia lava tāpena ai fuafonga uma mo le tātou malanga umi nei tau sana. Ia alofangia le tua ia maua afu le lei ma ni manatu ma ni langona na whenga iai le tātou whaasoa whaakerisiano whaasoa whaaleanganga ia ma le whaasoa whaainga le tua ina ia tupu pea maola le fatu o le teritonunga e whaavae i le atua Samoa. I manuia le loloa ma le lasi uma o le tātou o walaulia i whaawhenga inga taulangi. Mai se foi le pai o le atunu le mamalu o le tātou malo. Mai se foi le au walaulia whaapitoa. Ona o Iesu. Amen. O te whaasisila alo i atuai o te tala alo i anei. Tātou kolwhenisi o te talo mana na pongi le anganga mo Samoa i Emanuel.